Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan Arigor, iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May sak negosyante. Daytoy kat gapo ta tinultulungan nak ni Mrs. ko amaadaan iti negosyo. Sa nga 10 atawan ti baet ti edad mi kinibaket ko. Maysa ti anak mi. Ta saanen ang mabalin nga aganak pay ni baket ko. Sigod abak nang ti pamilyada. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Rigor. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nasapa ka man ang nagawid ita, lakay? Apay kumadyak masapa nga gawid. Anniversary ta, sweetheart. Happy anniversary. Oh, wow. Flowers and chocolates? Kunam siguro na nalipatak ti anniversary ta niya. Kunak nga rod no saan mo naman lagip. Ag-dinner date ta, sweetheart. Sapay jak nakasagana. Di oray kastamon. Di ka man. Mabiit lang tay nakagsukan. Among ka dino apay nga datayo atalo dito'y kanginan a restaurant itay? Obvious mat. Na-anibersaryo ka ni Mami. Si kakit di mo't. Damagang pay laang amin. Ibagbagak laeng, tane, itay pay ato manalyaw dito'y restaurant ni Jim. Italaan ngamin na makaumayag dito yung restaurant, Dad. Oray siyak mat. No saan mi pay nga anniversary ka ni Dandim. Sanak pay ang makastrak dito'y. Daddy, Busy ak ngamin iti negosyo. Angam no kayat yo. Di kanayunan tayo timangan dito'y. Anya nga'y teraramidan tayon. Mangan tayo na, Daddy, Mami. Una. Kayat mo kadya subuan ka, Mami? Si kakit di mo't atao. Saanan? Apay nga, adi mo kayat. Ay na, nagkurni kayo ado Kastoy kan tumet, inton ma-inlove kan, Jim. Malaksid ang napinta sa panganan. Naimas pa'y timakan dito, ya restaurant. Ngun nga rod, Mami. Ay, awanan. Napirdi man ang tidayit kon. Sweetheart, ingkagbayad ang tagawid tayo, tani, rabiin. Ngun mat ngamin, Daddy, tani. At dapay aramidat nga assignment ko. Ala, umuna kayo na rumar. Urayan dak enjay kotse. Tainak pa'y agbayad. At to the chains mo, sir. Thank you. Mabit man laeng. Kasla mabigbig ka Sige man, no talaga mo't lang ang mabigbig na. Si ka ni Estela, saan ka di? Schoolmate ka, di high school tayo. Malagip nak pa'y lagayam, Rigo. Dagita nga isam mo, tinagkrasak idikan ka. Agtal na ka man. Pudnumet, sikat ti secret, love ko idi. Tinak ang awon ni tikasta. Tama nga numain labakan ka. Sige ka. Adadapi mintas ka, Estela. Kasla saan ka bumakbakat? Thank you, Rigor. Angam, ado pa'y tinakapila nga agbayad as sumarsarunukan ka. Ha? Aywan gaya man niya. Mabalin ka diha, pakisurat mo dito yung resibok ti cellphone number mo. Sure, mabit lang tay surat ko, ha? Awagan nak to. Nakaragragsak ka mat ang nagbayad iti bill. Amok adakkel ti binayadam. Ngam, nakaisam ka ladtang. Manulang mat, Dayjay? Daddy, makatuturo ka kaon. Tartakam ti ag-drive. Wen. Yakat ti junior ko na yan. Dakkel talaga gayat ti binayada makinan tayo Di mon kitaan deta resibo. Anya dito yung cellphone number ang nakasurat dito yung resibo. Number di schoolmate ko iti high school iti. Nagkita kami di restaurant. Inalak ti number na, tagkin numasta kami man. Babae ka di, wano lalaki. Daddy, Man, ano ko man o babae? Ay,
Bayamo ni Dadim Jim. Uray man pa'y babae dayta. Saan nga agselos? Dakkel di pa nagtalag ko kankwana. Sir, tangay awan pa'y customer dito yung computer shop. Mabalin ka di rumuarak pa'y laeng. Sa dino ti papanam. Mapanak lang mga andita turo-turo, sir. O sige. Ay, si Kangay. Pampanunutag pa no sa dino ti kayat ko apanganan. Si kanton ti agbantay dito yung shop no rumarak inton madamdama, ha? Una, sir. Agsinublat ta. Oh, anya ti makunam, Estela. Awan lugan ko akasken ka. Iso amarigata na kamang birok iti ibagbagam a computer shop mo. Surutam lang ti ibagbagakan ka. Sigurado ka nga awan agungat no umayak dita shop mo? Sino ko mati agunget? Ni misis mo ngay. Awan dito ni misis ko. Agmay-may sak ita dito eh. Kasta ka di? Umay kakit din. Tagkita ta dito yung shop ko. Jack in pagarup. Ako kuam gayam daytoy kanayon ko amalablabsan a computer shop. Saan kamot nga may na makitkita dito eh? Computer ti display. Sana dito yung rupak. Sika talaga. Kayat mo ka dito rumuar ita? Sa dino ti papananta? Si kaman, no sa dino ti kayat mo papananta. Ay, di kagsawi ti kasta. Ngamin, balo Anya? Balo kan? Wan, na-aksidente nila kay ko. Talon at awan tinapalabas. Kasta ka di. Kaya't nasawan, I'm available. Adakon, sir. Si kamot ang tirumuar. Nasayat no kasta. O sige, rumor ta ni Stella. At danda ito'y kadwak nga agbantay dito'y shop. Among kadino apay aditi lemang alugar tinapilik a pangananta? Diyak amuman kan ka. Kaslad da ilam-lam mga ma. Sino kumangay ti ilang mga? Kunakmutan kan ka, abalo Awan ka di BF mo? Awan, ang birbiro kak nga ruwad. Sika talaga. Naangaw ka unay. Ibagbagak lang tipod no. Ay, nagswerte lakit din ti masarakam a boyfriend mo, aya. Taapay mo't anak ko ng tikas na. Siyempre, nagpintas ka. Makaparayaw dagita isam mo. Ulit ti pa nagkatkatawam. Kaslawan problema. Sino kumamot ti awan problema na. Amom, kalpasan anatay nila kay ko. Syaklangan ti makakaamo kadagiti talong nga anak mi. Isa nakita na kas kahera iti restaurant. Kastagayam. Sana kas karina ti agbali na single mother. Gabi ti dayta. Nakunak iti bagik nga inton makirelasyonak. Pilyak jay adda kabailan na. Katuan mat Narigatan ti mailawan. Saan ka di? Pudno day ta. Mangantan, crush. Crush siya talaga? O sige, awagan kamot nga rod iti love. Nagmayata na denggan. At 20 order yo, ma'am, sir. Agyaman kami. At nakadipay ka na yunan nga order yo, sir, ma'am. Awanan, sir. Okay. Ala, mangantan ni Stella. Asus, nimot mam ko day tasmungad. Ay, sapay awan ni Sir Rigo. Ibagak nga tarimwar nga dakadwa na babae. Ni sir mo? Ay, kwa ma'am. Ada ka di dita opisina na? Ay, rimwar ma'am. Napanangan. Kasta ka di? Ni, isumod gaya man day tasmungad. Sweetheart. Nakita ka dyan kotse man nakaparada. Amok nga da ka. Umay ka kumasukunan, tamangan ta di tarwar. Ay ngamnangan ka matgaya man. Wen, nalpasa ko na nangan. Sige, mapan ko nga rod bisita ang ti best friend ko.
Dagasin kanto inton madamdama. Taggidan tanto nga agawid. Bye. Love you. Bye-bye. Love you too. Bye. Ay, oo na yan. Nag-sweet kayo kan ni Mama, sir. Imbagam kadikin ko nga dakadwa ka rimor. Ay, saan? Nasayat no kasta. Diyak kayat nga damaamuan ni mam mo, ha? Maawatak, sir. Ala, nagsubli ka ni ti trabaho. Uwan, sir. Inton katapusan, at danto na yun ti sweldom. Uy, thank you, sir. Mami, talaga nabsugat dito insagana masidan tayo, The best talaga. Nusigati ang isagana itimakan. Agyaman anak. Tana-apresyar mo, tinsaganak. Ngam ni dadim, kaslasaan anangan. Saan mo't anak sayan ti kanan na? Rigor lakay, nangag mo ka di. Ha? Tiyan niya? Ni daddy talaga. Sika ti mangibaw-bawal iti cellphone dito panganan. Sika mo tinaka-cellphone. Kasta ka di. Itay ka pa'y ngamin nga cellphone kat. Saan ka na nakapangan? Katext ko nga min di kliyente may nagpatarimaan ni ti laptop na. Nalpasa ko na nangan, mami. Panawan kayo dito, Tama pa anak di eskwelaan. O sige, oray siya. Kasapulak mo tag-shower. O sige, ibati daklatan dito Mga anak pa Dadak dito unit ti kotse. Kasta ka di? Wala, narigat met, no matiliwanak ni Mrs. Adaman damagakan ka, Rigon? Anya day ta? Istrikto ka din ni misis mo? Wala, Angam, kunamat nga da edad nan. pudno day ta. Isumat lagayam alimitado lang ti oras mo ang makisarita kanya. Limitado pa ilaan ka di day para kan ka? Kwam, tigayat ko ngamin. Jay, adda na anay ang panawin mo para kanya. Mabalin ka di nga kita tayo inton bigat. No adda naway ang oras mo. O sige, ang kita ta. Saan ako nasumrak iti trabaho? Oh, kita man day ta sakripisyo para kanka. Di ka agdanag. Siya kundi makaamu amang ted iti sweldom para inton bigat. Nayunak pa ano kayat mo? Rombang lang, Kwarta at talaga ti kasapulang. Mala, agkita tangarod inton bigat. Pero laang ti inuman. Dahito'y lang nga talaga ti kabalak nga inumay. Nagkapsot ka matan nga ginom. Oh, padasam matag sigarilyo. Ay, saan anak nagsigsigarilyo? Padasam nga ron. Sika talaga. Ado ti masursurom akalukuan kanya, Rigor. Nadlaw ko nga rod dayta. Angam, sigurado at asaan ang malugi ti oras mo kanya. Naragsak ka na yun, no siya ti kadwam. Oh, apay nakawag ka, Jim. Dad, agawid ka din? Madamdama pa Apay ka di. Umay na kumasukunan dito pagkadalan. O sige, anya nga oras ti dismissal mo. Mas dawak man kan ka. Sigud mat animamim ti awagam amang sukon kan ka. Sikat kayat ko, daddy. Gaputad da kayat ko pagsaritaan ta. Oh, anya day ta? Malagip mo ka di, idinapan kay J-Bar. Bar? Anya bar? Awan ti malagip ko abar anapanak. Inawis dakdag iti barkadak, katnapan kami nagiinom ijay. Agin inom ka, Jim. Ubingan ka pa lang, ngam agin inom ka ni ti arak. Saan na siya ti issue dito, daddy? Sika, nakita ka ijay, akadwam jay babae akahera, jay restaurant ananganan tayo idi kadamami. Huh? Pinalpaliw kayo idi, Dad. Daddy, adda ka di relasyon yu iti dayjay babae? Awan, apay ko makirelasyon ak iti sabali. Dad, isardang mo nalukon ni Mami. No di mo kayat nga ibagakkan ko natin nakita. Anya? Diyak kayat alukwam ni Mami. Kat diyak mo't kayat, ama pirdi ti pamilya tayo. Iswa pang asim, Dad.
Isardang mo kuman. Simangpat kayo gaya man nga agama. Nakasaganan ti makan ijalamisaan. Katsyak man yan tinagluto. Mabisina kon. Intay manganen. Sa anak pa mabisin. Jim? Nasakit ti ulok, mami. Kaya't kunti maturog. Anya ti magpaspasama ka ni Jim? Bayaman. Madi ka no tirik na. Mas daawag. Ta saan na kainawagan ang mapan mangsukon kan kwa na? Si kamat gayam ti inawagan na. Win nga rod. Madila siguro at talaga tirik na. Ala, umay kan. Umunatan amangan. Narigat ko aliklikan ni Stella, Mr. Lonely. Taklunak. Natnagan tiriknak kenkwana. Tuy pagayam mo, rigor. Rigor pagayam ko, liklika mo ni Stella. Tadaan ka ni iti asawa. Ti pannakirelasyon mo iti sabalik at dakas ti epekto na iti pamilyam. Laglagi pam, akapat gan pailaeng ti panagbalin mo anapudno iti asawam. Kan mapagtalinaed ti respeto iti pamilyam. Bueno papagayam, inka nangagan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan arigor, manipod probinsya ti La Union. Tampok dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.